Aquí lo que hicimos fue abrir el gabinete manualmente, ya que las láminas estaban rozando cuando giraba el tambor y hacía muchísimo ruido. Después de darles unos ajustes, así quedó. No, y las monedas por mucho, ¿a dónde se le iban a meter? ¿Cómo? En esta ocasión pudimos resolver el problema del gabinete y ya no se escuchaba el roce del tambor con las láminas. Nos contaron que al subir la secadora la amarraron con unas eslingas y la grúa simplemente jaló el gabinete o jaló el mueble, así que con el peso se empezó a deformar la lámina. Pero afortunadamente lo podemos resolver sin ningún problema. Estos centros de lavado son muy bonitos y tienen muchísima tecnología. Al ver el manual me encontré que tenían inteligencia artificial, conectividad Wi-Fi y también podemos escanearlo para poder acceder a su sistema. Así que hay que seguir aprendiendo.